says, Siyatulisa bandla lonke egameni leNkosi Jesu. Amen. Dumedisa lebitso la rona hore na Jesu Kriste. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngomsa wakhe ubasi kwazi ukufinyelela sonke endaweni yokumdumisa. Re leboha Modimo ha dumetse le fihle kerekeng ya hae o tla re rorisa. Iqiniso lithi uma ngabe aqanga uJehova, Nnete e re haebe e ne e se Jehova, ngaba sikho kule ndawo. kaofela ha rona ekabe re le siyo tulong ena. Kodwa ngoba uJehova uvumile wathanda, Hape o bona a ratile a dumetse, naku sila. ke ka moo re leng mona. Ngale ngaphandle bantu asiphelelanga, Kantle ka mona ka nnete ha le a fella. thina sithi siphelele. Empa ha re le mona rona re ka nnete re felletse. Ngoba uJehova simtholela. Hobane Jehova re mo fumana le teng mona. Khona laba bathandazayo bathi sicela ube khona. Ba bang ba rapela ba re kopa hore o be teng. Ukhona. O teng Jehova. Kumele sibonge ukuthi ukhona. A re lemohe fela hore o teng. Nikhona bandla. Re tsamaya mmoho motheo. Unkulunkulu asibusise sonke ekuseni. Modimo a re hlohonolofatse kaofela hoseng. Ekuseni uma ngifika ngihlala lapha ngibona uDr. Justice Momi ngajabula ngathi ngasinda yazi. Ha ke fihla mona ke fumane moruta le teng a re ha ka nnete nna se ke tla tshaba jwale. Mangibona phuma ngithi ngibakenzani mfondisi. Ha sa tsamaya moruti ke re ha o ya kae jwale. Kodwa ke siyabonga njalo. Empa ha o le jwalo ke a leboha. Sibonga abadala ukusukelela i-pulpit Le baholo re a ba leboha ba radima pulpit. okuyindawo yabo. E leng tulo ya bona. Kodwa ke basibekile nathi singabantu nje. Ba re mmemmele rona re batho fela. Basize sizokwabelana nani uthando lukaJehova. Hore re tle re tlo abelana le lona lerato la Jehova. Here is a promise. Ke ena tshepiso, There's tshepiso. nothing new I'm going to say in this sermon. Ayikho into entsha ezoyishumayela namhlanje. Basambisane bandla. Ha re tsamaisane. Sizokhumbuzana nje ngothando lukaJehova. Re tlo humutsana fela ka lerato la Jehova. Uma ngabe okunye kuzokusho ukhe wangiva kushiwo yimi ungaqhubeki makube imvuselelo. Amen. Haebe ke kila wa yuko tikita ikulela kwa ukhuthale. Ngikona salami. Rawukona. Ngoba uyaqala ukuzwa makube yinkonzo. Hailo wakala huko haebe tero kashindina. Ngoba sizikhuluma izinto esingazazi. Ubana re di bue dintho tse sa di tsebeng. Sikhuluma ilizwe esilaziyo. Re bua lentswe leo re le tsebang. Bese uJehova wenza umusa empilweni zethu. Ke ba Jehova ya etsang mohao maphelong a Akezwakala rona. bahlobo bami. Re tsamaya mmoho. Nangu okunye engicela ukukusho. Se ke rata ho se bua, Ngizokhululeka mina and enjoy myself. nna ke tla lokoloha hape ke thabele seo ke se etsang. Ngifike kahle ngesikhathi ngahlala lapha emuva. Hobane ke fihlile ka dula morao mane. Ngabekezelela zonke inhlelo bezingaphambi kwami Ba luhlelo. bang ba qadile ka pele ba etsa tsohle tse ba di ratang. Nani bekezelani. Le lona he ke kopa le le Ngoba nathi mamele. siyabekezela. Ngithi basala. Hobane le rona re ile ra mamella ke lo tloha ba ena. Jehova muhle. Jehova o motle ka nnete. Nasi isifundo esibhekene naso namhlanje. Thuto e re shebaneng le yona ka sheko lena ke ena. John chapter 3 verse 14. Ke mane ho Johane 3 verse 14. John 3 verse 14. Ke John 3 verse 14. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness. You can bounce the next slide, my brother. Itse jwale ka ha Mosha ila phamisa Noha mane hlanneng. Even so, Ka tsela e the jwalo, Son of Man be lifted. indodana yenkosi kumele nayo iphakanyiswe. Can I read it one more time? Ngiyafunda futhi. Please enjoy this one with me. Come. Ni- And as Moses lifted up the serpent Ngendlela uMose naye waphakamisa inyoka le ehlane. even so, Kufanele ukuthi nangaleyo ndlela must the Son of Man indodana nayo be lifted up. kumele iphakanyiswe nayo. Must